Quienes tienen 2, 3 o más hijos saben lo que cuesta encontrar un auto que esté a la altura. No alcanza el espacio. La Mitsubishi Outlander está diseñada para resolver eso. Ofrece 3 filas reales, asientos regulables, un baúl amplio incluso con los asientos desplegados y toda la tecnología que hace la diferencia en el día a día. Hablamos de pantalla táctil, cámara 360, sensor de punto ciego y tracción inteligente para manejar seguros en cualquier clima. Y todo esto en una SUV 0 kilómetros con una garantía oficial. En Grupo Datori hace más de una década ayudamos a familias a elegir con confianza. Escribinos por WhatsApp y coordinemos una visita. Te esperamos.